Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕстӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ фыдӕлты хуыздӕр ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ уыдон абон куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл ныхас цыд зонад-иртасӕн институты. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ӕгъдӕуттӕ дзурынӕй дарддӕр хъӕуы ӕххӕст кӕнын, фӕлӕ ма ацы темӕйыл ныхас цӕудзӕн фӕззӕджы рауӕрӕхгонд рабадты дыууӕ Ирыстоны минӕвӕртты хайадистӕй. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд иумиаг рабадт институты этнологи ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Стыр Ныхасы хайадтӕн дзы ӕрцыд чындзхаст ӕмӕ зиан бавӕрыны ӕгъдӕуттӕ ирон традицимӕ гӕсгӕ куыд хъуамӕ ӕххӕст кӕнӕм, уый фӕдыл. Этнологийы хайады хистӕр Хъуылымбегты Роберт банысан кодта, иу хъуыдымӕ кӕй хъӕуы ӕрцӕуын ӕмӕ ӕгъдау куыд домы, афтӕ сӕ цӕмӕй ӕххӕст кӕнӕм. Фыццагдӕр сӕгатӕмӕ иринаг кӕнӕм. Иухуызон гъуддаг аразӕм ӕви афтӕ не хсӕн зӕгъӕм, махӕн егъау хуыздӕр у, уыдон ма фӕзмӕм. Ерын уыдонмӕ сӕхимӕ дӕр иугъӕдон гъуддаг нӕ бахӕгӕзон. Дыгур ӕндӕрхуызон кувынц, ирӕттӕ кафынц ӕндӕрхуызон кувынц. Фӕлӕ район бынтон дӕсдӕр кувынц. Махӕн диссӕгтӕ федтон, ӕвӕццӕгӕн дӕр нӕ гӕнӕн, фӕлӕ уыдон дӕр сӕхи гъдау нымайынц. Мӕ айда куы Москвичок кӕнӕм, стӕй ӕвӕццӕгӕн ахӕм рӕстӕг ӕрсӕджы мӕ уыдонимӕ дӕр хъуамӕ фембӕлӕм. Дӕр иу адӕм стӕм, мӕ хъуамӕ иу хъуыдыимӕ уӕм, иу архайдимӕ уӕм. Ахӕм ӕмбисонд ис, фырыгъдау не гъдау, иууылдӕр хъӕуы хъуыды кӕнын. Афтӕ, афтӕ бацаразӕм, мӕ не афтӕ скӕнӕм мӕ саразын уӕд иует, иу морды сыдон, мӕ адӕймаг тӕрса, иу ӕхсӕв рахицырдӕм, горырдӕм саразой уый дӕр закъӕттау. Ахӕм хъуыды ис. Нырма хӕумӕйройдӕн саготмӕ хуссӕлры куй кӕнӕм, фал мӕнӕ нӕхи ӕхсӕныл иугъузон ӕгъдӕуттӕ саразӕм. Уӕдта зоу хуыцауӕн зионы нӕ кувынч, кувгӕ кӕнынч, фӕлӕ рӕхджы носауе. Нырма уал мӕнӕ ресторзогдоедмӕ кӕнӕм хизӕн мӕнӕ высоких мотериох. Хосе тымбылфынгтӕ хъарынч хауи тыххӕй мӕдже олшыдӕр хицӕн форстово. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой раст ӕмӕ ӕнӕраст митыл, стӕй ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, цы фарстытыл ӕруынаффӕ кодтой, уыдоныл ӕрмӕст дзурын нӕ хъӕуы, фӕлӕ сӕ хъӕуы ӕххӕст кӕнын, нӕ традицитӕ куыд домынц, афтӕ. Бирӕ, тынг бирӕ сты, дзуринаг, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст хистӕртӕ сыдӕрзӕрджысты мӕ зурджысты, ууыл дӕр носкъуыдджогджын. Ӕвӕццӕгӕн, хъӕу кӕмдӕр хисалды хуызтӕ расыхъуыдмӕ хъуыддагмӕ, цӕмӕй гыццылӕй фӕстӕмӕ байдайой ахуыр кӕнын ацы ӕгъдауы хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ сӕ фыццаг хъӕуы иу ӕгъдаумӕ ӕркӕнын, уый раст у. Чындзӕхсӕв лӕгӕн мадон, розаг лӕгӕн мадон, хъазоры розаг лӕгӕн тӕригъӕд нӕ хъӕуы. Фӕлӕ махӕн бӕллӕхсинӕгтӕ искӕй зӕгъын хъӕуы фылдӕр нӕ раст хабӕрттӕ мидӕг сты, нӕ зианы хъуыддӕгтӕ, нӕ куывдтытӕ нӕ дор вӕййын байдайынц, нӕм бирӕ бофӕллойын байдайы бодынӕй. Уӕртӕ зӕрджыхъӕуы сӕмӕн зӕгъын байдайынц, нӕ сӕ сӕрӕмбындон бирӕ сӕ зионы фынгтӕ дам кӕнынц тынг ӕгъдауыл. Мӕсӕгӕй дӕр сты тынг ӕгъдау. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт йӕ раныхасы загъта, зӕгъгӕ, фӕззӕджы фӕнд кӕнынц наци ахсджиаг темӕйыл рауӕрӕхгонд рабадт ауадзын ӕмӕ уӕрдӕм Ирыстоны Цӕгат Фарсы интеллигенцийы минӕвӕртты дӕр ӕрхонын. Оттаты Алена Кокойты Александр Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Царзы микрорайоны сабидоны арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц графикӕй раздӕр. Проектмӕ гӕсгӕ дыууӕ уӕладзыгон бӕстыхай уыдзӕн 105 аз бынаты. Арӕзтадон фирма «Мегаполис»-ты генералон директор Босыкты Олегы ныхӕстӕм гӕсгӕ сабидон арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ ног къуыри аразджытӕ ӕрывналдзысты ныккӕнды систӕ амайынмӕ. Ӕмӕ кӕд документаци кӕронмӕ бацӕттӕ кӕныны ис къуылымпытӕ, уӕддӕр аразджытӕ фыццаг этапы сӕ куыст нӕ ӕрурӕдтой. Стройматериал у нас есть, ни в чем мы не нуждаемся, пока работаем своими средствами, где в долг, где вот так, кредитом, ну, хасаев в основном. По просьбе правительства мы увеличили стены, подняли их выше. По проекту было 1,80 м, мы сейчас заложили на 2,30 стены будут. Подвал будет полноценный. Цхинвалы уынгтӕй бирӕтӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы цалцӕг нӕ цыдысты. Ныр уыдонӕн сӕ фылдӕр хӕрзарӕзт ӕрцыд ӕмӕ горӕт хуыздӕрырдӕм фӕивта йӕ хуыз. Фӕлӕ абонмӕ коммуникацион хызӕгтӕ нӕма Козаты Раздены уынгыл не сты ивд. Ныр уымӕн дӕр рахицӕн кодтой фӕрӕзтӕ ӕмӕ рӕхджы ӕрцӕудзӕн хӕрзарӕзт. Ацы аз ма цалцӕг ӕрцӕудзысты Мӕскуыйаг микрорайоны Владимир Путин ӕмӕ Дмитрий Медведевы, стӕй Кавказаг Бушы, Гагарины, Икъаты Владимиры, Мичурины. Ленины уынгтӕ ӕмӕ Сталины уынджы фӕзилӕн. Ӕдӕппӕт инвестицион программӕйы нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕввахс ӕртӕ азы Цхинвалы хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты 35 уынджы. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртыккӕгӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад боны ӕртӕ, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмыл нӕ радон фембӕлдмӕ.